Basantoro ya koko ya basantari ya koka. Le Yesu Christo comme papa dit plani mola de wonchi kokosia na ba mu hyan kama bola nyonu ya wa na maglela wa jeji le Yesu Christo comme Amen. Jibo plani mola wo temi boboro wo shimanila eye futo bot sang gbogbo fon de sha de wado be ya wo plani nyonu ya la di tolema Amen. Ibra kaso kotoro ya baba. Santoro ya kokwe. The name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Brakaso kotoro ya kokwe. Mengwakpom. Nemanyana de makpomalo. Ay magbadumda. Gbogbo kokwe na manyaba. Ibrakaso toro. Gbogbo kokwe na manyaba madel domi jibi agble domi godo. Anyi nyonu lekpi akoko wi lekpi de agbale kekle lenchi. Yes, de yima no zonzon. Ibrakaso kotoro ya baba. Nabi adogo adona fupa. He santure woda. Woda mini dawo ya to ya wo. Malalenje ebo da yo ha santoro ya koko santoro ya. Mini mwa pomba ajibe agbele doma. Asolajwa. Solajwa. Na manyo ason hogan keke ama. Ason hogan. Yes. Mini ono nyesi wenja. Oh la santoro ya ko. Oh nyama makayo. Kakana maudi. Ye ma dogbe da taofia ye ma nyagbogbo fun madale nti wa mo magatin yijo amen ibraka santoro ajije ku gbogbon de nti o bade de kuna ku godogodo braka santoro ya koko ya ka santo tere abo makuo sia amen makuo amen na tera ka chonchi maga nan kuma mamanzo. Allô? On a terre moi. On est vélo. Jim vient ta voji. A quoi il a ce bon todeji. Quoi il a chigadama. Il va y en a voutielo allo a jidochio. Ah! Mako, me kaka gbogbo le Yesu Christo bongo. Me kaka gbogbo le Yesu Christo bongo. Me gbogbo le Yesu Christo bongo. Me wachi le Yesu Christo bongo. Upe zoa kaka. Upe naka wachi ajaroji. Uma dozo akpo. Yesu Christo bongo. Amen. Santoro ya cobra koto korea ba santo keria. Hey! Gbogbo manajo. Amen. Adolajo. Mako sia. Mako. Tia kodo gbera kwa Evoa. Pastor. Na yire. Egba ka ko fofie pobo sando amanchi mazemo gadre ganyi moma. Nava. Ma trova. Na trova ma do gbera klu sia. Ibra kaso kotoreva. Obla olo. Obla don. Na me va gbo yen ka ba akpe. Sia. Pastor akpe. De mono. Kai. Akpe ka ka. Ati ma na va sia. Yiro gbogbo re. Mawu na yira. Amen, pastor. Mawu ga yira wak. Amen. Mawu a yira. Amen. Bobo kokwe na chwashiji o. Sia. Na mi adogora. La mi adogora. Papa ji plani gban wola. Wonte wonu shanu la nu nya kple dodoma. Wonte edwi ba vivina do livete be kekeli na do lisa. Ga de wonchi kokwe femi. Femi ale mi asubo we mi akafo. Ni to de jigede na kaka wala sese triba de nyi na bo futo bo sanfo do de shade wodo be ya tunu pe mi la na to aparaka le Yesu Christo panko santere ya baba shatoro ya kokirba santuri ebo iba ma plebo to ko ma ojen santere ya kaka iriba Yehowa nye konero kyo de te bana nous sommes wa do le miama ma chechi Yesu Christo comme amen Amen.
Ashante kokiria baba senteria beba macaroni mama. Sekeria kokoroko ya basontoria macaroni mama. Bayi santoya. Ay magbatumda. Bogbo agbro namba. Ni manyana nowelo dawelo alukonwelo la kamila la kwamo. Yon vitralede wayin to ebo dadeta wayin to ebo dadeta hey santo kotoria ba santo kofi na akpogba na kpo aji na daji dadigba agbang ay wo susu de la gbegbe ne kpo fi chefi kpo la ye dem divida yile ji ata de tangufa awo kuji na nyang dudu pli na nyang gogo na manyoa adu ba fo ya mayala ya dauda goto magano e ba gbaba magano kuji ne ya no popo mu aso la joa mako de son areko ni mako de son mako de son a javi mamilalo ni plus nyong chuya ana nagwa da chunchu vima ko jire velia nyaba untela Chatoria koko korea za santo kotoria ba santo kofilo kotoya ba maikara non baro kujimi sia baga gogo nyon vi maso sia debo moda vini ajibi ya gogo godo ajibi ya dadi de ngmenu na duaku wo jere kan je dovai manyaba yiu aga hoga kaya wogo lafia nsalemu magagogu ya son sia ni manya me yo nyano we olo mo pa le trale e wo yin to ebo dadan eta ya trale wo ebo dareta mi kli mi vivi nanto mi kli mi fi chef mi na mama magagogu ya son sia le ne dosto ya mi anyen to manya meiki on to ji shira fo magagbre na nyen kaka mauna yirao sia amen makugbede o le Yesu Kristo ben koma koku ti le shadu koku kono adada agba ha ti shafi ko ye agale shi godo Yesu Kristo ben koma amen majibu ma dogbera klo da shireja da shireji anyo egba kaka ofo zanga wo inaga wide kema fiema nava ne vade ni ma ajekul ma dogbera klo ma fion gbe dodora de won to na no dodom da kwa mo ta abai sia na va kaba sia pastor pe ma wona yira na so mo yi yo e ke mama bia mo amen bye bye lo yo amu pa vi Yesu Kristo Oh, don't worry, I'm gonna teach you somewhere. Oh, everybody, make a vast one with a coin here. I see. Me a Zazan one. We give one on me or some. Yeah. Hey, ho. Good. Yeah. Okay. Kayma. Yo, mauna irao. Oh, la. Oi. Oh, yeah. Oh, amen. Pastor. Yeah. Manya eholo ni ma jole bofia. Amen mo klorora. Oh, afia be deva ko wa. Me le fia o. Oh, ya ava me dogberata. Dogberata ndon. Sia. Ayo. Mo baba ma gbo no be mo fofu. E fofu. Yo. Ya me de furi. Ma vie ma jiganel. Alaba wanye gbogbo kokko ma vi
ne ya do gbera taola adola bode de jireka sia ya ma de fu sia Efu oi, pastor. Efua ma popo funyi ya ma de fu sia alo ma jibi afofua Tana deme. ma da shire ji Pastor na deme. awo ala ba ma podo fi ma de son la Oh, pastor de kuna dem. De kuna dem lo. De kuna dem. awo nyama magano ya blo sia Nkata. awo nyama podo fi ma de son la Nkata ne do funa mo. o baby me hu omi le bo alla ba nya klo mi anoyi kaka va do fide hati afunya na va ne funa va ha kala ba nya o so de le ba ma de ya ma de fure kaka fuma na fo viela aw Pastor. Ne gbo ne long de kuna dem. que boya ma blama si Oh, ta si ponya ma. na nyore de fuma gbo Nyemeja de fo, pastor nyemeja de fo. ma ba na anyo de fuma Manyo na nye. Ta nyemeja de fo. la kana wi De kuna dem nye divia. ma wo se wa de ka glo ba buto kle no ajeji no nwe la nyigba oji ta elebe ma bu Yehowa ma bu Yesu Kristo Maria mieno ma do fi ma do ajivi alo adeso ha fi ma do de ma nye de wala ese ma ta emma wo mi lela agbedo mamu su mondli edipopo amadokui yema ta wa defua na dila amagba mi ododo de so de asia hallelujah Ma u posia ka globe. Ma u novio. Na ma de fo amanya ba amela ma wo ma. amama me popo ya do mama me dogo va na kponkumeni menya me fu ma vi omi nchu onye o nyonu onye o menya asia Nebukadnezar ma le domono de ya dari bobovon yima le domono de yakura Nyemeja de fo. Maji. Na dem. na ma de fois comme gava bonyanson terminé na ma de fois be gava bonye fiazon agba Na be ma de fo ma gro na me siam le church show ma be na do funa. nya ma globa gbegbeji na nya yi ne va bonye be ma do fuye nya ma do fu Enyem va gbo be na do funa. ya pomo hey okay we ma ji ma glo no vie nya ba wo bo nya yi wo nsoso ni mo so ge plevu ayi wo nsoso ge ke ton afi mi agbo ta mo gbege da pa Oh, nyereka. Nche mate yiku fe. awo ese onye na mi nya ma kpo de so le mawuma hado na ma de so le mawuma ya ati wa plomdo kwa da nya ma de so le mawuma ala ba nyere kama yi Emi jo de soin zereka. Ni de pamnya ye. e gbo mo la no body afuma la shi ona via afuma la ji ovia afuma le domanoa ala ba ma wanchi do ni hafi na ni ai fi da zagoma ala ba na no lia na ma nya o ma wu hena to na to i ma wa hena ma aki na nya ma va fa bera ina ba imagine ha ba amada nanya wa kpo adejeshi anya ba nya pa ku ama Zami na fia me deux fois. Ame to deux fois de gaje. Me do fo na me. Ye. Na me pastor ya. le ku mi ozo Abeno. Nine fie no eh. Nine la. hallelujah Oh. hallelujah Nka hallelujah. hallelujah Nka hallelujah.
hafi mia dogba Yehowa ji planyigba wala ni kafu ni subo Apeto na ni tifklo nonkede na ba susu yi boy yo kata wona ko fia na nya susu yi Apeto na tela eh yuna Apeto edofu na ame abe koloba no vi ye edofu na ebe koloba wa le so yin po le bola tavore jimi ya be gomere atedo gomena mo ebe adogbe na da susu yi bo to fika na apuna maupa ma etije ho Maupa maka apuna maupa ma blawu jifa Apeto zorodu la opere edofu na no vi yen be polo no vi yen me va le so yin po le bo tavore jimi alors quelque vers l'état tout te beau edofu na oje ya double ba yewa Yehowa pa anyigma me na gado Apeto zorodu la nine umalena mau me wo me ka ha umalena mau pa ma tunaji na tenya no ya la tenya no agira eyan me pa ko la seigneurie me bere edofu na no vinye me va ko so yin gbo wonta saji bedula onde no kwa ye me nyam saji enu ye le comme no ma me ja twefia sr e ko me nyebele me se kwa esronye ya wa doka wa fie bana kwa fie bana pastor wa gbe ya agbe obi no na ya jigbodi na ho apen no da ji jigbodi Yehowa anya munyala da ka wo mi da ka kamari na maudi busan magbona ka Apeto zorodu la magbona egbona nuka ya o nuka ogbere mebe do yan una mla edofu na no vinye edofu na soro nyare do yan una mla Blanyon ya amei po mavionya Yehowa ntoko ilando kwe ila gbe akwe nya no pastor atavore jime abe ko nti ple akoduko na pastor no wa yo igbedora pe yo ya odofu na nya mevia o kele yo mi tasi ple tasi yo bi nya e mate dogbera no okay agbawa o che o nya o che o mi suru mi je pastor yo mi ye me galemo